Тӗрлӗ мелпе хатӗрленӗ картинӑсем, сӑнӳкерчӗксем, кӗнекесем. Ӳнер музейӗнче Гайнутдинов художниксен ҫемйин куравӗ уҫӑлчӗ. Унта тӑратнӑ ӗҫсене пурне те Геннадий Айхи поэта халалланӑ. Гайнутдиновсен ҫемйи Геннадий Айхипе туслӑ пулнӑ. Шупашкара килсен те вӑл час-часах вӗсем патӗнче ҫӗр каҫнӑ. Джалиль Гайнутдинов чӑваш халӑх поэчӗ ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине асӑнса «Сила света» курав йӗркелеме шут тытнӑ. Ун урлӑ Айхи поэзийӗн тӗп хӑвачӗсене кӑтартас терӗмӗр, тет вӑл. Чӑнах та вӗсем хушшинче ҫав пек хӑйне евӗрлӗ туслӑ, ӑшӑ ҫыхӑну пулнӑ. Ну, унӑн кӗнекисем тухнӑ Джалиль Гайнутдинов илемлетнипе. Светлана Гайнутдинова пултарулӑхӗ ӑна килӗшнӗ ҫак вот уйрӑмах ҫак уйрӑм тӗрлӗ тӗслӗ мӗн пирсенчен тунӑ ӳкерчӗксем унта тата ытти те. Гайнутдиновсен ҫемйин пултарулӑхӗ анлӑ. Кил хуҫи Джалиль сӑрӑ ӑсти. Ҫавӑн пекех кӗнеке кӑларас тӗлӗшпе те тимлет. Светлана мӑшӑрӗ пир ҫинче ӳкерме килӗштерет. Унсӑр пуҫне вӑл кӗпе-тумтир ҫӗлет. Юлакан пир-авӑр татӑкӗсене кӑларса пӑрахмасть. Вӗсенчен картинӑсем ӑсталать. Авторсем ҫине мӗн каласшӑн эпӗ? Питӗ ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсем вӗсем. Светлана Ивановна пединститутра ӗҫлет. Вӑл ачасене декоративно-прикладное искусство кафедринче ӑс-тӑн парать. Вӗсене хӑйӗн мастерствине вӗрентет. Джалиль кӗнекесем кӑларма дизайнер. Вӑл ӗнтӗ ун опыт тем пысӑкӑш опыт вӑл афишӑсем тума пӗлет. Чӑнах та питӗ патвар ӳнерҫӗ вӑл. Вӑл чӑваш тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи. Хӑй вӑхӑтӗнче Геннадий Айхи Светлана Ивановна пултарулӑхне халалласа сӑвӑсен ярӑмне ҫырма ӗмӗтленнӗ, анчах ӗлкӗреймен. Гайнутдиновсен ачисем те ашшӗ-амӑшӗн ҫулне суйланӑ. Халиль ывӑлӗ – фотограф тата вӑл плакат ӳкерме ӑста. Светлана хӗрӗ – дизайнер. Куравра вӗсен ӗҫӗсемпе те паллашма пулать. Сӑмах май, экспозици ӳнер музейӗнче ҫӗртме уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗччен пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Наталья Егорова, Виктор Степанов.